Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa tahsulun nafahat wa tanzilul barakat, alladzina lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim taslimat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, yang saya hormati dan ulun muliakan para habaib, Al Habib Mustafa ulun sorang, dan para guru agama, qori kita, masya Allah, guru siapa ngaran pian? Guru Mulyadi, luar biasa, suaranya mantap. Alhamdulillah, mudahan sidin insya Allah termasuk orang-orang yang ahlil jannah. Amin. Ahli Al-Quran, amin. Mudahan sehat, panjang umur sidin. Alhamdulillah. Dan yang saya hormati juga yaitu para pejabat pemerintah, Bapak polisi, tentara, Dandim, Lurah, Camat, berataan kadadaan jua, ya kan? Dan Sohibul Bait, Bapak Haji, ya, Haji kada bujur, Haji Salapuddin, babulu dada sidin. Kita doakan juga sekeluarga, mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan taufik, inayah, hidayah kepada kita, sehingga sampai saat ini, detik ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdir kita bisa dapat bersama, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, memuji Allah, memuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan menjalankan salah satu perintah Allah, sunnah baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sunnah baginda Nabi itu, Bib? Yaitu salah satu yang kita jalani hari ini, menjalankan akikah atau tasmiyah. Akikah tu napa garang, Bib? Akikah tu penyembelihan hewan. Apa yang disembelih, Bib? Kambing. Mun lakian berapa? Lakian dua, binian dua. Sebutingnya bawa ke rumah. Jadi binian sebuting ada kita tungakan dulu, ini kan paham. Lakian dua, binian dua. Nah, nang binian ini kambing sebutingnya bawa ke rumah ulun. Jadi sebuting aja kaya itu nah. Ini kada paham, nganga-nganga aja. Iyalah. Nah, apakah boleh, Bib, orang sudah ganal misalnya diakikahi? Bisa. Ya, boleh aja. Ulun kada ingat dulu, Bib, abah ulun anu, maakikahi misalnya. Boleh aja. Nah, lain pada tasmiyah. Tasmiyah tu napa, Bib? Tasmiyah tu pemberian nama. Makanya kata Nabi, haqqul walid alal walad tsalatsa, haknya orang tua kepada anak tu ada tiga. Yang pertama tu memberi ngaran yang baik kepada anak. Masya Allah. Syafa Humaira. Masya Allah. Humaira tu napa, Bib? Julungan. Julukan. Humaira tu kemerah-merahan. Masya Allah. Wah, luar biasa. Saya pulang nih. Lamak mana datang? Han, iya kan? Humaira tu artinya napa, Bib? Kemerah-merahan. Ini menunjukkan sifat akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Makanya mengarani anak tu, Pak, Bu, jangan sembarangan. Ya, lain pada dahulu-dahulu. Dahulu tu ngarannya antik-antik, aneh-aneh. Ya, sampai wahini gin pun kadang-kadang ada jua nang ngaran aneh-aneh. Bapak, semalam ulun ada mentasmiyah anak orang, anak orang. Ngarannya siapa, Bib? Ngarannya Fir'aun. Sana tuh, jauh banar. Dikait-kait tuh guru ai, masuk ke dalam. Jauh. Sekali ulun lihati ngarannya harus Fir'aun. Bahapal jar ulun ini. Fir'aun tu ngaran orang Yahudi. Ganti jar ulun. Siapa ngarannya, Bib? Tukimin jar ulun. Harus sampai wahini ngarannya Tukimin. Padahal Tukimin tu yang ngaku nabi, guru ai. Yang ngaku nabi itu Tukimin di Jawa Barat tu ada. Bujuran. Coba aja bayangkan pian, punya kita bisi nabi Tukimin kaya apa? Han, bersalawat ngalih. Sallallahu ala Tukimin, jar. Han, baca maulid ngalih jua, ya Rabbi sholli ala Tukimin, ya. Han, dah. Mengarani nang baik. Kenapa anak dingarani nang baik? Supaya anak itu paling tidak menurut daripada sifat perangai akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena panggilan kepada anak itu baik kadanya itu adalah doa. Amunnya baik kita mengarani anak, berarti kita baik memanggil anak, mengiau anak. Tapi munnya anak itu kada baik dingarani, berarti sama kita mendoakan anak itu kada baik. Naudzubillah min. Nah, banyak wahini kadang-kadang mencari di Google, ada jua, kada apa-apa. Ya, selama itu bagus saja artinya di Google tuh banyak aja, kada apa-apa pian. Cuma mun lebih bagusnya tuh kalau sudah dapat di Google kena betakon lawan guru, guru kaya apa kira-kira ngarannya nih, bagus lah guru. Kaya itu. Kan? Kan? Bagus aja, banyak aja ngaran tuh. Ada orang ke rumah ulun, boy, macam-macam pian minta ngaran wahini. Kada paham jua ulun, bingung. Bib, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun BP 5 tahun sudah BP kawin, hanyar ini bisi anak. Alhamdulillah jar ulun. Itu karunia sudah jar ulun. Itu ada mainan kanakan di atas, napa itu? Ada tika Al-Quran kah di atas? Bapak. Ada orang gue pakai ke rumah ulun, Bib, minta ngaran boleh lah, Bib? Boleh jar ulun. Ulun 5 tahun sudah BP kawin, hanyar ini bisi anak. Alhamdulillah jar ulun. Babang kaya apa? Munnya kawa, Bib lah, digabung kena. Asal ulun BP lan asal bini ulun. Pian dari mana? Ulun dari Bali BP. Bini pian, Bang? Kalimantan. Ulun ngarani anaknya bekantan. Bapak. Beb, itu Beb keturunan warik jar. Siapa nyuruh? Tapi aneh-aneh aja. Dah, ada lagi ngaran abahnya Yoga, ngaran bininya Albin, ulun ngarani anaknya Gabin. Kada tahu eh. Babang siapa nyuruh? Ada. Ya. Jadi inisiatif kita sebagai ayah, sebagai orang tua, sebagai kuitan itu, napa, Beb? Memberikan ngaran yang baik kepada anak. Itu kadang-kadang wahini baik ngaran tapi kiauannya kada baik, panggilannya kada bagus. Ada jua ngaran Muhammad dikiau Memet. Ada, Bu. Ngaran Muhammad dikiau Memet. Ngaran Abdul Khalik dikiau Alek. Ada jua. Ha, di mana, Beb? Di Martapura. Mun di sini, Bang, Beb, ya tempatnya kaya itu nah. Sama aja. Ada. Jadi mempengaruhi lah, hati-hati, ngaran mempengaruhi. Ya, tapi kada kawa jua sepenuhnya. Ya, ngaran itu menjadi patokan, kada kawa jua. Kenapa sebabnya, Bib? Ya kah? Ngaran Saiful. Saiful tuh baik, bagus, Saifullah, pedangnya Allah. Tapi ada jua Saiful tuh nang jadi kiai, jadi ustad, ada jua Saiful nang jadi maling ayam. Ada jua. Ya, maling sandal ada jua. Bah, Bang. Ya kan? Jadi kada kawa jua wahini jadi patokan. Karena apa, Bib? Menyesuaikan dengan akhir zaman wayahini. Ya. Nah, akhir zaman wahini ngeri. Itu yang pertama tadi. Yang kedua, haknya orang tua kepada anak tuh napa, Bib? Memberikan pendidikan yang baik kepada anak. Mondokakan anak, sekolahkan anak, pergaulan wahini, ya guru lah, naudzubillah. Ya kah, wahini kekanakan halus-halus bae muntal kajubung. Kajubung tuh musim wahini. Mbah, pian kada kisah lagi, betingkaung makan muntal itu. Ada nang melempuk, ada nang menjinit, ada nang main judi. Kanakan wahini halus-halus pintar banar main HP. Halus-halus, kuitannya kalah wahini. Han, lawan anak, anaknya pintar banar main HP. Tuh. Ya kah? Pendidikan tarbiyatul aulad, pendidikan kepada anak tuh penting. Han, sekolahkan, mondokan anak, jangan tuh mulah anak aja. Ya kan? Anak tuh durhaka kadanya tergantung lawan kuitannya, amunnya kuitannya baik, insya Allah anaknya jadi baik. Amin. Amin. Amunnya kuitannya baik, insya Allah anaknya jadi baik. Ya, makanya khairul ashab man yadulluka ilal khair, sebaik-baik teman sahabat itu yang menunjukkan ilal khair, kepada kebaikan. Teman yang baik akan membawa orang itu menjadi baik berataan. Kaya itu. Kan, pian kadalah kita ketuju, senang, bangga, bisi anak soleh, bisi anak solehah, nurut lawan kuitan. Siapa nang kada? Ya kah? Tuh, Al-Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Al-Quran. Imam Syafi'i. Kan? Kan? Imam Syafi'i itu bae umur 7 tahun hafal Al-Quran. Kan? Paham lah? Kan? Gitu. Imam Syafi'i itu, Habib Ali Habsyi itu. Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Habib Ali ini pernah suatu saat hendak tulak sembahyang di Masjidil Haram. Lalu Habib Ali ini kada diberiakan lawan kuitannya, lawan Habib Muhammad. Jadi Ali betakun, "Kenapa ya Walid? Kenapa wahai ayahku kada ulun-ulun ni kada diberiakan sembahyang di Masjidil Haram padahal pahalanya ganal," jar sidin. Apa jar Habib Muhammad? "Ya Ali, ulun takut," jar sidin, "kalau pian tulak ke masjid yang dilihat kena kada baik, merasani orang, lalu bepender nang kada baik. Itu nang ulun jaga," jar sidin. Bukan marga maga sholat ke masjidnya kada, jar sidin. Masya Allah. Tuh didikan bahari, baik. Didikan bahari. Wahini, naudzubillah min dzalik. Ya, anak-anak kita biarkan bekawan lawan orang-orang yang kada baik. Han. Ya kah? Raminya. Ya kah? Bapak. Ya, anak-anak kita, kita lapas bekawan-kawan nang kada baik. Naudzubillah min dzalik. Tuh, hati-hati, hati-hati, bueh. Ya kah? Makanya munnya ada majlis ke masjid, ke mana, bawa anak tuh biar tahu, oh, inilah gawian kuitan ulun. Ini gawian kuitan ulun tuh sembahyang, kue gawian kuitan ulun begini begitu. Tahu? Ya. Han. Ya kah? Han. Alu-alus wahini kanakan ada main judi. Judi online tuh rame wahini. Umur 9 tahun, 10 tahun. Kadalah kita sedih nang kaya itu. Yang dipikirakan tuh munnya kita meninggal tuh nah kaya apa? Amunnya kita meninggal, siapa yang mendoakan kita? Mun kada anak kita jua, siapa yang mendoakan kita? Bayangkan pian. Itu kada masalah. Musia kena ini kuitan meninggal, anak berabut urusan warisan, anak berabut urusan harta. Nah, tuh, banyak wahini kan. Ada sampai nang bekelahian macam-macam, naudzubillah. Kenapa, Bib? Karena anak kada soleh, anak bekawan nang kada baik, akhirnya umpat jua nang kada baiknya. Mudahan anak kita selamat berataan. Amin. Ya. Dah, yang ketiga, yang terakhir. Yang terakhir, haknya orang tua kepada anak itu napa, Bib? Menjaga teman baiknya. Menjaga teman baiknya. Ya, setelah tadi napa, memberi ngaran, menyekolahkan anak, mondokkan ke pesantren. Ya kah? Berapa gerang kita bisi duit? Han? Ulun kada beduit, Bib, jar. Bakal jangan urusan pada beduit. Kada usah kada beduit, pian menyekolahkan anak, berapa gerang pahala pian, berapa gerang pian dapat amal ibadah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak sorang tuh disekolahkan, anak sorang tuh dimondokakan. Munnya anaknya pintar, alim, anak yang akan membahagiakan pian dunia dan akhirat. Ah, mun dunia ini kesan apa jua, bah. Pian rumah ganal, ke istana, bagus, bah, amunnya mati 1 kali 2 meter jua. Mbah, ganal bisi rumah, kaya lapangan terbang. Kaya apa itu leh? Kaya lapangan terbang rumah. Kaya bandara. Kada jua pang nang kaya itu. Ganal bagus bisi rumah, luar biasa liwar, mobil harat-harat bagus-bagus. Misalnya, amunnya meninggal dunia napa, Bib? 1 kali 2 meter. Jadi kadada ke dunia tu kada kawa jadi banggaan. Kada kawa dunia tu jadi patokan, kada kawa. Yang iyanya napa, Bib? Amunnya bisi anak nang soleh, solehah, itu yang akan membahagiakan kita dunia akhirat. Harta tidak ada apa-apanya, tidak ada artinya dibanding dengan kita bisi anak yang soleh, solehah. Tuh. Nang ketiga napa, Bib? Ya kah? Menjaga teman baiknya. Ya, wahini berapa kanakan wahini nang bekawan-bekawan yang ulun sebutkan tadi. Kenapa, Bib? Khairul ashab man yadulluka ilal khair. Sebaik-baik teman, sebaik-baik sahabat tu man yadulluka ilal khair, yang bisa membawa anak itu ke jalan kebaikan. Kita munnya duduk dengan orang yang menjual minyak harum, pasti umpat harumnya jua. Bujurlah. Bujurlah. Guringan kah? Amunnya kita duduk dengan orang yang bejual minyak harum, otomatis pasti kita dapat jua harumnya. Tapi munnya duduk dengan orang nang kada baik, pasti umpat jua nang kada baiknya. Apa, Bib? Kalau sudah duduk, yang dipenderi orang, yang dipenderi nang kada baik. Akhirnya anak itu durhaka lawan kuitan. Han, kalau sudah kawin, kalau sudah ganal anaknya, akhirnya karena durhaka lawan kuitan, inya kada peduli lawan kuitan, kada ingat inya lagi bayi, mohon maaf, sampai kotorannya, ya kah, kotorannya kuitan nang membersihi, kuitan nang membasuh. Garing sedikit, pusang sudah kuitan. Kenapa? Supaya anak baik, supaya anak sehat. Dibawa ke dokter, dibawa beurut. Kenapa? Supaya anak sehat. Kalau sudah ganal, anaknya durhaka lawan kuitan, jadi jangan salahkan anak. Kenapa, Bib? Karena kuitannya kada kawa mendidik anak, kada kawa menjaga kawan baiknya. Oh. Makanya wahini, Pak, naudzubillah, pian pergaulan-pergaulan wahini nih. Ya kah? Mohon maaf. Jangankan kita nih nah, nang kada mondok nah. Nang mondok kadang-kadang nang sekolah, ya kah? Nang sekolah di pondok pesantren kadang-kadang naudzubillah banyak wahini, Pak. Banyak wahini. Masya Allah. HP itu pang nah. وسلام وكلام وموعظ ولقاء فلقاء. Yalah. Han? Beri salam. Kena sudah ganal sekolah nih. Ya kah? وسلام, beri salam. وكلام, bapenderan. فموعظ, akhirnya napa, Bib? Bertemuan. Ya kah? Han, berjanjian. فموعظ, berjanjian. فلقاء, bertemuan. Yalah, sekolah pesantren tuh. Han, yalah, bujur kada? Ada, ada. Ada banyak wahini. Kenapa? Karena kuitannya pang dah. Nah, kadang-kadang nang miris lagi napa? Ya Allah, mondok dari jauh-jauh datang ke kampung orang. Kasihan kuitan. Ya kah? Kuitan kasihan banar. Maongkosi lawan anak. Saban bulan dikirimi, tatahu anaknya, ya Allah, belajar kada, sekolah kada, napa kada, ke sana kemari berjalan. Han, zaman wahini itu. Makanya jar Nabi napa, "سيأتي على أمتي زمان لا يبقى الإسلام إلا اسم ولا من القرآن إلا رسم." Akan datang suatu zaman, kata Rasulullah, di mana Islam itu ada hanya tinggal namanya saja dan Al-Quran pun ada hanya tinggal tulisannya saja. Ya, kanakan-kanakan wahini, Pak, munnya kada kita jaga bujur-bujur, kalau sudah inya dewasa, ayah kawinakan selesai. Apalagi anak binian. Dewasa sudah, kawinakan selesai. Banyak aja nang anum-anum belum kawin nih. Ini sudah kawin kaya ini. Bapak. Yalah. Han, kawinakan, cari orang yang soleh, jangan mandang harta, jangan mandang duitnya. Itu, wayah ini jujuran biar, ya Allah, ngeri bae. Besesaingan 30 juta, 40 juta jar. Ya Allah, gawian laki munjun. Gawian munjun. Munjun kada bisi gawian. Padahal orangnya baik. Yang munjun tadi baik, baibadat orangnya. Han, munjun aja gawian. Tapi napa dimintai jujuran larang, kada jadi inya kawin. Han, tahu wayah ini. Yalah, bujurlah. Bujur, makanya jangan mencari harta. Harta kada dibawa mati, duit kada dibawa mati. Amunnya kadada duit mati. Mbah, Pak. Ya, munnya bisi manantu, bisi manantu nang baibadat tu bagus, Pak. Yalah, bisi manantu misalnya baibadat, anak soleh, beuh, pian. Bah, Mak, kita sembahyangan yuk, jar. Nah, dah, manantu jadi imam, Allahu Akbar. Nah, itu. Nah, banyak ja manantu kada ingat di rakaat wahini. Coba, Bang, أصلي فرض المغرب أربع ركعات مستقبل القبلة aja. Maghrib empat rakaat. Ada aja jadi hidup ni munnya kada bailmu kada kawa jua, Bang. Kawa lah kada bailmu, kada kawa. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Apakah sama orang yang berilmu lawan kada berilmu? Kada sama. Ya kan? Nah, orang sugih lawan miskin kada sama. Surga lawan neraka kada sama. Laki lawan binian kada sama. Orang yang berilmu belajar ilmunya kepada orang yang kada berilmu. Orang yang kada berilmu mendengarkan nasihat-nasihat orang yang berilmu. Iyalah. Han, surga lawan neraka sama lah, Bib? Kada sama. Amun surga berataan neraka kadada, kada kawa jua. Nang bejinit ke mana andakannya? Iyalah. Neraka berataan surga kadada, kada kawa jua. Lakian lawan binian kaya itu jua. Lakian berataan binian kadada, nang betianan siapa? Kadada. Binian, binian berataan lakian kadada, nang mula anak siapa? Kada kawa jua tu, Allah Maha Adil. Jadi tinggal kita napa, Bib? Ayo, jalan kita bujur-bujur. Ya kan? Jar Imam Ghazali, "إذا أحب الله عبدا استعمله في الأوقات الفاضلة بفواضل الأعمال، وإذا مقته استعمله في الأوقات الفاضلة بسيئات الأعمال." Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mencintai seorang hamba, maka Allah akan mempergunakan hamba itu untuk melakukan hal-hal yang baik di waktu-waktu yang baik. Tetapi jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu murka terhadap seorang hamba, maka Allah akan mempergunakan hamba itu di waktu-waktu yang baik, ya kan? Artinya apa, Bib? Di kesempatan nang kada baik, nang buruk. Berada di tempat yang baik, mudahan jadi orang yang baik. Jangan sebaliknya, jar Imam Ghazali, berada di tempat yang baik, keluar jadi orang nang kada baik. Naudzubillah min. Dalik. Ini ajaran Allah, ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya kita napa, Bib? Bisa mengikuti. Fattabi'uni. Ikuti aku, kata Rasulullah. Supaya kenapa mengikuti Nabi, Bib? Yuhbibkumullah, supaya kalian ini dicintai Allah Subhanahu wa taala. Makanya alhamdulillah, ya, ini adalah salah satu daripada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, orang yang menjalankan sunnahnya Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita, dan mudah-mudahan anak yang ditasmiahi tadi, Syafa Humaira binti Haji Salahuddin, mudah-mudahan menjadi anak yang salehah, mudah-mudahan menjadi anak yang salehah, mudah-mudahan menjadi anak yang salehah dan bisa membanggakan orang tuanya, Allah dan Rasulnya kelak di hari kiamat bersama dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.